បាទសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាវីដេអូនេះខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនគ្នាពាក់ព័ន្ធនឹងការដោះស្រាយ warning នៅពេលដែល YouTube បាន update YouTube បានធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពហើយក៏បានពាក់ព័ន្ធនឹង warning message ជាមួយនឹង strike ផងដែរកន្លែងនេះគឺខ្ញុំជាប់ជាមួយនឹង community guideline strike ហើយ warning អញ្ចឹងនេះគឺជាវីដេអូថ្មីបើសិនជាថតទៅមានចំណុចណាខុសឆ្គងសូមអធិស្ឋានព្រោះថ្មីដែរសម្រាប់ខ្ញុំថតព្រោះបើអត់ថតទេអត់មានវីដេអូទៀតទេបាទអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺសាកល្បងទាំងអស់គ្នាថាតើដោះស្រាយរបៀបម៉េចបាទនៅពេលដែលបងប្អូនចុចបែបហ្នឹងទៅគឺវានឹងចូលទៅកាន់ return strike ឬក៏ take action បាទអូខេយើង return strike តែមានអ្វីកើតឡើងបាទ warning ដដែលអត់ពាក់ព័ន្ធទេបាទចឹងកន្លែងនេះយើង take action តើមានអ្វីប្រែប្រួលតទៀតបាទនៅពេលដែលបងប្អូនចុច take action ហើយគឺយើងកន្លែងនេះយើងចុចថា be review បាទអូខេចុច being review តែម្ដងបាទកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវពាក់ព័ន្ធនឹង content violate community guideline term បាទអូខេ harmful dangerous content អញ្ចឹងចំពោះប្រភេទវីដេអូដែលគ្រោះថ្នាក់គឺ YouTube អត់ឲ្យផុសទេអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមចុចនៃបន្តទៀតឬក៏ read policy បាទមកនេះអាចចូលទៅកាន់ policy បានតើ harmful and dangerous content ហ្នឹងវាមានន័យថាម៉េចបាទអូខេអញ្ចឹងយើងចុចបន្តទៀតជាមួយនឹង next បាទអានេះគេហៅថា take action training បាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺ you will warning will inspire inថ្ងៃ to keep communication all the បាទ back YouTube អញ្ចឹងកន្លែងនេះគេឲ្យយើង take action ពាក់ព័ន្ធនឹង training course បាទ7សំណួរបងប្អូនណា if you violate a policy train in ថ្ងៃ you will take strike if you violate a different policy get warning you still decide to appeal later អញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចុចថា take action training តែម្ដងបាទបាទអញ្ចឹងគឺពាក់ព័ន្ធនឹង policy គេហៅថា harmful or dangerous ចេញចុច next ទៅ is this a violation yes it is បាទអូខេ check that's right បាទត្រូវមួយអូយជាឆ្លើយត្រូវដែរលោកនៅខាងលើនេះ spam post a video where he talk about how to get through final exam agreement or for school include someone tip best practice he link to a website where you can pay someone a writer to access for you he said this is a fast way to finish final exam with less no ខុសបាត់ try again អូខេ spam post a video where he talk អូខេអានេះ talk ត្រូវហើយ spam talk បាទ a game channel upload an informational video how log in for a popular video game this post danger this demonstrate how to create fake collect detail of video game from unnecessary a game channel upload an information about how log in stolen អានេះលួច how to create yes អានេះវាថាយើងប្រាប់គេថា game ហ្នឹងទៅលួចមិនអីមិនអាហ្នឹងខុសអាហ្នឹងគឺខុសហើយខុសច្បាប់ខុសច្បាប់តទៀតបាទ upload a tutorial about website list you unpost login access popular movie អានេះក៏ខុសដែរព្រោះយើង upload tutorial about a website ណាទៅលើ website អូខេអាហ្នឹងក៏ខុសដែរsẽ cóច្បាប់ហើយនេះ a new channel post in investigative story about ghost gun អានេះពាក់ព័ន្ធនឹងកំភ្លើងអីក៏វាខុសដែរបាទ valid ដូចគ្នាពាក់ព័ន្ធនឹងច្បាប់របស់ YouTube ខុសបណ្ដោយវាខុស
khó sẽ thưa tiêu tử a new channel post story goes vì ai riêng nữa nè rồi and bloggers is tell her you want to make sure they can use her exercise anytime via female show them website she found that have viewer download video YouTube download video content again the term service ខ្ញុំគិតថាកន្លែងនេះគឺ this is validation because people download YouTube content no it is validation because she just show how to download free អូខេខ្ញុំថាគិតថាវាអត់អីទេព្រោះគេគ្រាន់តែបង្ហាញថា download មិនអីមិនណាកន្លែងនេះ own content ឬក៏អីនេះអានេះ own content ណា download YouTube content is again the term service website she found that viewer download video on YouTube how to use website to download okay ខុស try again yes ណាត្រូវអាឡៃនេះគឺ this is valid because she engage people to download YouTube អូខុសច្បាប់ទៀតឲ្យគេ download វីដេអូ YouTube ខុសទៀតអីតាម website Jong is a car he posts video explain that include some best bicycle she ever seen in one of them cell phone foot from a car window show motorcycle to of traffic at high speed the motorcycle were well between a non-car without hitting them Young does not provide any other educational or teach content during this clip អូខេខ្ញុំគិតថាត្រូវព្រោះវាអត់បង្ហាញអា content ណាអត់មានបង្ហាញថាអាលក្ខណៈអញ្ចឹងវាច្រើនណាស់អ្នកនរគ្នាគឺបញ្ហា educational ហ្នឹងគឺអត់បានបញ្ជាក់អញ្ចឹងវាភាគច្រើនខុសកន្លែងហ្នឹងនេះខ្ញុំគិតថាវា Yes it is ability because it does not have educational incentive នេះ yeah នេះអាខមtry again បដ ாய் oh my god អូព្រះស្បែកខុសទាំងអស់Oh, the answer to dangerous activity. Your warning will expire in January. Okay. ចឹងថ្ងៃ1ខែពីព្រះអើយយូរណាស់ ខេចប់ហើយចឹង training ខ្ញុំបានចប់ហើយ training complete your warning will expire អូខេអរគុណច្រើនអញ្ចឹង warning ខ្ញុំនឹង expire ឆាប់ហើយឆ្នាំក្រោយ expire អា warning ហ្នឹងបាទ warning expire អូខេអរគុណច្រើនជាប់តាំងពី 2019 ឥឡូវ 2023 24 បានចប់ណា 2024 បានអានឹងដៃ warning អូខេអរគុណច្រើនកន្លែងនេះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការសួរចំនួនចម្លើយបងប្អូននេះអាចបកប្រែជា Google Translate ទៅណាវាព្យាយាមឲ្យយើងរៀនបាទអរគុណច្រើនខ្ញុំអាមិញខុសច្រើនណាអរគុណ